Chule pute hin dol ahin, iti ti da, apu leng te ho hi dam nalai hen lang houlim leu. Tute dinga phatchomna tahtah jong seidoh ding u ahin. Jongle hi ima kiseidoh thei hijongle, pute phatna chu kahung din jeng ahin. Hiche tuni nikho kin ding jong hi ana kihe in, neokhat ga seibe kit leng. Rachel hi apute na jong hi puiman lou. Chuchu kana kingainau le kana kigotnau, chuchu kana ngah khel, kei na gel khel jo hitan tin. Jongle, tuni nikho hi ama jong hi, pute a kona hi imacha ga bolpeh thei kanei poi, jongle, ama jong hi Pa Pathen in phatthei boh in tin, cha le nao tamtah hin hung in lang, apu kei jong chapang cha jong leng, kaleng kou a kapoh ding beh Pathen in phatthei boh hen ti chu kaga vangboh ahi hen lang. Chule tuni nikho hin imacha sempeh thei jong kanei poi, pute hin dol a ichonna ngai in, tuni nikho hin khamtang khat aphatthei channa le adamtheina dingin, apin hin choi hen lang, chuchu pon chen khat ichonna ngai in gave pi khan in katin. Dam sese le insunga jong tehso thusei le kalim bol man lou ahitai nama hi. Sit da hen lang kalim bol man lou ahitai. Apute ho in. Pute phat tin, apute dang hon jong, kei hi kahung din hi, hung hi jeng tan tin. Ti hi tuni nikho a, napite, naputen kalim bolnau chu hung hi mai in tin. Chule tulai khang toh kitoh in, hithei le bon maijap hi sah pi nalai ding kati hin. Maijap kasah thei lou in electronic khang digital era itiuvin. Nipi ahung nai kit tan na. Hiche jeh chun hiche hi, nipi ahung hi teng le amani chomkhat beh ana kijahsah na ding kati a hiche hi. Table fan khat hiche hi kahin lahpeh phan hin. Hiche chu phat chomcha khat kaga man in tin. Chuban le Vangai a anu lem ten keiho lah kahung thei pouvin. Tulai khang a hin ivet le nuijat um tah jong ahi. Min jong abol tapoi hijongle, ichon ngaina dol a, loting nanga kisa khat hi, man jong aman sot den ding ahin. Hiche hi keiho insung in, Rachel akeng nei nikho a kahin pe u ahi tin, hiche hi. Vangai a anu lem ten hin pe u ahi. Kakipah in tuni nikho hi, katunu. Kipa um mama jeng in. Ahin, hitobang phat in, lou pe le thei louvin, kahung choi le chalin kipa um, ka deisan pe le phante. Masapen in Pathen min thangvah in hen lang. Tuni nikho hi kagel a hile kakipah behseh jeng in, ajeh chu, mun chom gam chom a, lekha kipe hen lang, kipe lou hen lang, khat kipe le kipe lou hijongle, nahung khom soh kei uvin, naphat mantam tah te ho neihung pe uvin. Tuni nikho in hiche lai hall sung mun a hin, nangho hi hung hih leu chun program hi imacha lolhing lou ding ahin. Nangho hung jal a, program te ho ima jouse lolhing ahi ti kahet jeh in nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kaphong in. Chukit le, hiche program lunggel hung kinei a kon hin, insung langa kapa neo te ahin, kanu te ho ahin, ahi sen in, kanu le kapa in jong tuni nikho chan gei a, thisan kachoi a, hichan gei a hin pui chunga amani jal, ahi jeh chun amani chunga kipa thu kaphong in, chuti teng le, hitabang program hung kibol hin, kanu le kapa ho min kasei amani jong, kei dei dan le, kei lunggel bang le kei dei dan le amani jong, tuni nikho hin eisan gei hin, Nama sa hu no ka. Ve tao. Lam mong khat vei chang kong khat. Na hoi mo. Na hoi mo tu ni ka. Cake lama ho mi. Lhacha ho. Avom pa tala. Insung ka dalhah ni ka ngaito. Ateng le Youth Club langa mi khat penpen in Youth Club langa Finance pu jong hung ding o, David. Ateng le khat hi atum be in kahin bol un, ECA langa Youth Department ho. Amaho hi iti ahile, ama jong committee member a na pan jeh ahi, amaho hi atum be a kipa thu pe a kahin pe ni. Youth Department langa mi khat penpen committee member ho chu hung hin pe u. Area langa hung bol ding nop kium in hinla kibol jou pon, chule department in adang dang ho jong hi bol thei in ahi jongle kahin bol jou lou jeh in neina hethem mai un lang, ngaidam kahin thum e, chuchan chu tante kakipa. Amasa chu maicham lampi dol a kahung ding ahin, tuhin kei chang kahepon, insung mite ho chu sopi u le nao jong tampi takin phattheiboh jal in kamu uvin. Hinla, tuni hi phat ong chu nomtah a ikimanchah ding hin uva program ho hin che uvin. Themkhat phat hin mang, kahin mansot jongle neina hethem un lang. Kei jong phon ding, sei ding, tilou vang kipa. Tate ho satui a damna phat pa eipeh jal in Pathen kathangvah in. Vahchoi la sah vang kathep lou hin. Hijongle kingailutna jal a, kathei kamkam a kahin sah ding ahi. Gapjal a mitlhi hin thot kasa pon. Ahinla, lunglemna mitlhi hi la chu thot jou hi pon na. Kipana mitlhi hi thot jin hi. Kei, kalung aneo jin, kalungthim hung tong kha jin, kamitlhi hung pot jin. Ipi ham tile, kachanu doitah, kangaitah u. Ka ittah mai chu, tuni va hi ka lhadoh tan. Ama jong damsel sel tin, ama jong insung sem dan tin, Christian insung jong sem dan tin, chuteng le, houbung gam hen lang teng le, nute lam hen lang, khanglai lam hen lang le, mopohna jat chom chom a, mo hung lah mai thei hin, eihon sei thei pon le la, ama tabang tah a, kachanu hi, kiphal tah a, Pakai gam a dinga, akipedoh a, anu apa koma nasei a, im nei le la naseidoh na nikho chu. Tunin approve mu tauvin, ama jong, atahsanna pa, tahsanna, tukum ithupi u che banga, tahsanna din le, din ti banga, atahsanna din le jeh in, tuni khon ama, phat thum nanei chu, pen nikho ahin, jinei nikho ahin, thi nikho, phat thum nanei pa chu. Tuni khon aphat ni chan alhung tan. Hichan geiya aman jong, nu le pa sukipa a teng le, insa inlhang agol pai ho sukipa a, khanglai chan di sukipa a. Thanom tah a aman jong, tabanga, insung mite ho, dalha a kalson na ding hi, availhun jong kipa, hutin teng le, tua alanga, eihung lhonpi ho, isopi hovin jong, amahon ichanu hi, ingai, eidoi peh jeh uvin, chabel ahung khai uvin, ahung thum eihon jong, ingailut jeh in kingai to, kipe to uvin ahi. Kipeh tona chu ipi ham tile, ngailutna hi, tahsan cha hi jeh uvin, Christian chondan hi chon uvin, ikithum uvin, dan theng in ji nei uvin ti chun, hoitah in kipe to uvin ahile, mipi jouse in um khom in, amaho a dinga lolhing mama hi tuni kho hi. Hitabang hi mi lolhing ahi. Tulai mi tamtah in, ji le cha jong uvin, ti chun, inop nop nau hi che uvin, ji o nei den uvin. Hitabang chun hinkho mang mi tamtah kium da poi. Tuni kho a, kasopite ho ngaito leu chun, isopinu, ichanu, inaonu hi, tuni kho a mi vangpha tah ahi, ipi ham tia ahile, tabanga mi jouse kineppi le, houbung jouse kineppi a hinkho na man a, kipah tah a ilhadoh thei hi. Ama dinga loupi mama hin chuteng le, houbung dinga hung kipa um ahin, khanglai chanpi dinga hung kipa um in, a youth chanpi dinga hung kipa um in, kipa thanom mama hi. Hijeh a chu, tu jeng a jong, nungah gollhang tamtah ihung lai uve. Tua hi jinei ding tamtah um uve, jihol dan kiti hi, iti jihol ding ham tia ahile, chomcha ga kisei be le. Jihol ding dan chu, nahinkho a dinga, natunna ding, nabanna ding chu, nakivet toh chetna numei jong, najui ding ahin. Mi insung sukeh dan nache da, ole, mi insung sempha dinga nache dam ti pa hi, kigel a kipat ngai ahi numei jong. Pasal jong tima a chu, hitabang numei hi kipui lang ka insung suse dem, ole ka insung sempha dem, ti pa hi. Hoitah a ihon kigel uva. Jinei hi ngai ahi. Ji hi mo nei thei ahipoi. Ajeh chu idam sunga di chu. Lou mun nalhen khel a ahile kum khat na ding ahin. Ji nalhen khel a ahile, nadam sunga ding ahin. Natonsot mun ding lhen khel, tonsot na ding ahitai. Ti Bible chang. Sepi nang gel leu chun. Jinei khel jong vangse um. Jinei kha jong vangphat um. Hia chu, tabanga Pathen lungdoi le Pathen doi dan a hinkho man kiti hi loupi mama hi. Mihem ama thu thua hinkho manga anop ninga chona ji le cha na jong ho chu, nu le pa kipana pon, hamsetna thu nom hi. Nu le pa kipana tah a, jinei chanei ho chu, hamsetna tona nu pan kipa ki tho tho. Ipi ham tia ahile, nu le pa thu ngai ni a. Nu le pa thungaina a kona, tua kachanu jong hi, hichan a pha ahin. Keihon kakipapi mama jeng mai. Ima vang pe thei kanei lou chu. Ahivanga chu, kakipa nau chu loupi ahi chu. Tua anu pa te ho jouse jong kakipa. Chu kei kipah tah a kalhadoh chu. Ahinla thilpeh, thil kensah imacha chu, vetton thei um hih jongle. Aman loupi tah a Pathen dan theng a ji nei pa hi loupi mama hi. Dan kiti mi tamtah in jo lou hi. Mi bang khat chu kigenthei in, kijam chom ho ti lou jong um da poi. Kei, ipi laiya kana doi chu. Jinei kiti hi, dan ahi popo la chapi san jong la kiom a kithum tua. Pathen dan theng a kichen a kikhut sui po po le. Hiche dan hi, kache tin kalunggel hin doi jong kadoi hi. Mi tamtah in dan kakichen, kei jong jam jing te. Tilou jong mi um dan hi. Ahinla dan, kipa lou a lou pi hi. Hi a chu, thu ma bana jong, nungah gollhang tamtah kium nalai in, dan a jinei pa hi kichu go hitin, agu gu a jam a uicha hap pa hi go po hitin. Hichun, amun amun a, insung mite ho jouse, khosung mite ho jouse, hitabang a hi, kitho khom a, Pathen dan kha kilhahdoh thei uva ahile, hiche pa hi hatah in gel u hitin, pan la te ti hi, nop ma hi, hijeh hin, kachanu jong, tua hi, hichea kona napot ding ahitan, napot ding nalhun naban a, Christian insung semdoh ni a, Christian tahsan chan hina pa chu, houbung lam hen lang, tahsa lam hen lang jongle, nu le pa jadan thema, nu le pa nangailutna, nanu napa nakisuh pa a, na inneipu nakisuh pa a le, loupi tah a, ama nadopsang ding ahi. Hichu Pathen in nangailut ding ahi ti kakhan nom ji a chu, nang jong lungneo hih in lang, kilhase jeng a, mitlhi pup jeng ahinla, nang chu chelou thei nahilou ahi. Tua hi, najotna ding dinmun chu nakijot ding ahitai a chu, lungneo le la kipah tah a nache ding, hiche lama insung nagalhunna, naban insung chu, asukeh thu louva, insung gasemdoh a chu napan ding chu, katem nom ahi kachanu hi. Hia chu, phatechan pan un lang nang, Christian insung nahung semdoh ding, chulai, nanu napa te na nakiloi le kom jong um ding, hiche ho jouse a, lungneo louva Pathen in umna mun chea, eiumpi ding ahi. Achom ga kisei jep le. Jan nikhon jong boina umin, dammo hahsatna jat chom chom ana umin, medical lam jon jong umin, hitabang phat a kimang thei natoh ti hi kalunggel na phutun tun jeng. Kei jong Pathen henga taona kamang. Hiche ka program hi asukha lou ding Pathen nangman. Hiche program hi neilolhin sah in tin taona kana mang. Pathen in taona ho eilolhin peh uvin, hou thei louva mihem um pa chu ama jong hung dam tan, kipa mama jeng, ahung dam in, hiti chun tuni khong program hoitah in chelha tauve. Hiche chelhah thei ho bang hi, hoiya kon ham ti, kadah le hoiya kona eipanpi ham tin keima thinglhang lamkai van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi ahi ti kageldoh. Eipanpi pa hoiya kona ham tile, mipite nataonau le, insung mite taonau le, lamkai ho taona jal uva chu lolhin chan hi ti ma lo hi. Hia chu, chomcha kaga seisau in, hijongle, kachanu kaga kham nomna pen chu, nang damsel chen lang, Christian insung gasemdoh in lang, vangphat lang, cha le nao hen lang, tengle, insung lama vangphatna chu kachang tan, ti kataona kathumpi pen chu ahi, hia chu chomcha kahoulim ahin, eiho teng jong, conductor pan phat hung pe thou ding kachanu chun, ka unu lhahna la sanom tin, aman phat hung pe pe le aman hung sah ding, aman kigong le phan te ti kaga phondoh e, kakipah e, sei kei hung kingaidam te. Program te ho lolhing teng in, phat te ho ichan ham isei lha tauvin, tuni hi, chanu thungai jeh le insunga seingai jeh a, tuni nikho hi, hichan geiya hi, lamkai nu le pa te hon, ama, hichea platform chunga ahung toh theina pa hi, ama insunga thungai jeh ahi ti hi, kaphongdoh nom e. Keiho lah a kei hi aneo pen kahin, tuni nikho hi, hiche chanu hi, kingai jong le, jing nikho le ama hi, achen ding dinmun chu, Pathen in mihem te ho jouse, hitabang ding dinmun a hi Pathen in eigon ahin, ahinla ama tu chunga hi, hichan geiya, anu apa te ho, pu te ho, ni lunghel a, tuni phat sana, phat ahin man hung te ho hi, kei jong apaneo hina dol a, ama chungchang le ama hinkho thudol hi kangaito le, aman jong eidalhah ding u ahitah jeh in, tuni nikho hin, ama jong kavahpeh nom khat chu. nachena mun, nalhunna mun te ho jouse a hi, Pathen min kivop chenga pan nalah ding, mi lungthim tah, tehpi tehpu lungdei banga nangin na hinkho, insunga nungah lai hinkho nana man sanga hoi jo tha jo a nangin pan nahin lah tou peh ding ahi. Ken nahinkho a dinga na pan na keima in, ka kham nom pen ahi ti hi. Tusun phat na hi, nanga dinga tusun phat hi, napa keima in, phat hichan hi nana man sungin, bia dingin, kahilna le kathumop nom ho jouse tuni nikho hi, achaina tabanga kagel na ahi jeh a hi, ipi jongle, kathusei te ho jouse hi, napa te ho ahin, kei kahin, insung mite ho jousen, nathumop te ho hi, nasuhmil lou ding hi, kakham nom thupi pen ahi ti hi, tusun phat na kakipana jal le, aman hichan geiya, phat eihin manpeh te ho hi, mabana jong, nu le pa te ho lamkai, jam tah tah te ho, tuni nikho a hi, hiche lai muna, ama jal a, Pathen thu a, kitilkhou to thei a, i umna te ho hi, aman, insunga aneo a kona, thungai tah a, thutah tah a, lam ana jot jeh ahi ti pa hi, tusun phat na hi, ken jong, ama hinkho a kona kamu na khat ahi jeh a ken, phong lou thei lou a, seidoh lou thei lou a, ama, tilkhou toh koma, phuba peh kanei nom na dol a, ken jong phat chomcha, phat kahin lah inte, kakipah e, chan chu hinte. Ahilou le, chan chu hin tin na, amu man lou ho chu jo teng kaseipeh ding tante. Eima pui jal uvin, Pa Pathen thangvah nei peuvin. Cheng khat cheng ni kaga sei nom in, phat hi alhangpi in, koima jousen akipat lang, akivaigei kha le akiphun pon, akichai lang kivaigei kha le mi akiphun nom in. Hijeh chun kei jong saupi hin sei go poi kating. Kei jong kikhenna taona mang ding ho saupi thu sei le ve nom lou lai kahi. Hijeh chun saupi kahung sei jou ding ahin, Rachel in itobanga nu le pa le houbung ahilou le khosung, asuhmin phatna ahilou le ajeh hoi jal in Rachel chunga kipa thu kasei in. Hijeh chun tuni phat na hin kaga seipeh nom chu Rachel koma tuhin ji nei ding nahi in, tulai mi tamtah ji anei teng ahile, khenkhat in mou thah hijeh louvin bom thah ati uve. Hijeh a chu tuni nikho a nagang in katem nom chu, nang hi tuni nikho a bom thah dinga che lou dingin, mou thah dinga che dingin Pakai min in kaga tem nom in. Chuban le alhunna ding insung mite ho koma katem nom chu, kholai mi insah in hangin, namounu tinante. Ahinla nangho in kamounu ti jou louva, kachanu nati uva ahile, nakikah uva, bom thah chu hung pohkeh lou ding ahi ti jong chu kaga tem nom ahi. Adang tampi sei ding um jongle, adang seibe talouvin, Pathen henga taona hung nei jeng kate. Ngailutna le lungsetna dim, hingjing kikhel ti neilou kahou jing lai u ka Pau Pathen. Namin jal a program kagon teng uva ahile, asuboi ding, asunoh pha ding, tamtah Satan in agong nom jin. Ahinla Pakai Pathen nangman tuni nikho in, namin jal a program kigong te ho, khosung vengsung government a kon, ahilou ahile insung a kon a boina imacha anei jouse dinga, oinat tinatna hilouva, damtheina le hiselna ahi a. Chuban le Rachel le ahilou ahile akeng neina a, Hepa ama a dinga phattheina ahi theina dingin, kaneh kadon ding ho jouse kaboncha dingun phatthei neibohpi diuvin nakoma kataovin ahi. Kakimanchah nau sunga mihem hina jal a bolkhel ahilou ahile seikhel aum kha ahile nangman lungsetna nei ngaidam uva, nalungdei bang teuva namin loupina ding le nangma chu ana na umna dinga, Pakai Pathen nangman phatthei neiboh peh diuvin, Pakai Jesu mina nahenga katao ahi. Amen. Kapa photographer pu. Hung pang loi loi vo, hung pang loi loi vo. An neh pen a kum thah chibai bol te. Ni an neh pen hi. On, on. Ne pu mu vang a, mu mu sa pi ta. Chibai bol te. Kum thah chibai ya. Ka bei le min ka bol ding. Tui jong le, bu kai he diu he, tui jong le. Pai, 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 pai. Senior number kasei lou e. Apon ho chu insung lama um tante. Momo sa o, thilkeu ho chu kahung sim lou mong ahi, list a um tai. Ale kasei ma bangin, khatvei dinga, tuni lha a dinga, Juteam program chomcha ga kisim chu, channa ding chun, suhtop na intin, chi jou jou teng chule, ibol thei thei u la sa nom, ahilou le alam nom ho a dinga, phat kot kihong pai ding hitan, tou neo tama tam nalai in hung lut peh uvin lang lam le on a ong e. Pathen koma thangvah taona le. Abang ka se bang ka ye na. Kang kong tan, ang lu lo ye. Thank you. in Mister Mohan Singh. Ahung kipatna chu ahile Silchar. Silchar anai pen hi ama hin. Silchar a kona hung hin, ama hin duty adin teng le itobanga, duty amuna itobanga gari ho kona a control ham chu ga dia. Amaho hi hoiya kona hung hi ba, amin u ipi ham ti hi. Ama hi Twinkle Khanna ahin, Bombay a kona hung kipan ahin. A film tho ho lah a, ipi ham, alak pen ti tham a ipi, akhoi pen khu, hiche a acting khu khat beh hin bol le pha hi. Abana hin nu hi ahile Raveena Tandon. Raveena Tandon ahin ama hi. Kahung kisuto nau chu phat umlou jeng gangchal a, hiche phat hi, Golha tin Rachel tin Laplal ding kahi ta jeh a chun gangchal a kakisuto leu imacha kana kisei kha hiuvin. Imacha dang bol thei kanei pouvin keihon. Ama, Rachel hi jinga che ding ahitan. Ama lhahna dinga hi keihon, ipi ham kabol thei pen u lam na. Lam ahin hiche kalam nau hi neihin vetpi diu ti hi kaga sei. La khat neihin lhahpeh vo chu pen chu. Koi ba khat kei jo la koi nom dem. Zone President Pu phat ga pe te. Kei le kamin chu Samminthang ahi. Kaminthang ta. Kanu kapa, kaloi kakol te hon eina nou po nau. Hichu la Pu Sing kari ni. Samminthang eina sah nau jeh chu hile, Milong gal a chu boina jeh a kanu kapan Assam langa eina pui uva. Ale Assam a kahung pen phat na hi, amin lo da pui phat uva chu Assam Samminthang eina sah. Eina nou po nau chu hile Pu Sing kari ni. Ahile, tua hi phat man pe ding hin, tua kamin ho, tin le kei kahung kon ho, ni a diu va seidoh in tin, tia, kon dang ho kon a kha ding phat ga pe ta diu te. Pathen chu thangvahna pe utin, amasapen in, lhomchai jongle ven nu lam sese chu, tua um sese chu lai khat ve hung leu chun kipah min te. Nulam um ho chu khatvei hung doh leu chun kipah inte. Suna chu amahon jong lungset tah a, anung nel ho in seipeh diu, ahin dei khen ni. Namou ding nu, namou ding nu hi hoi nasah na em? Hoi khop mai. Jo ana, PYC ten, keiho jeh a hoi hi, ti chu ajou jou sei u hi. Keiho nulam ho jeh a hoi hi, hoi hi. Asam jong hi keihon kasuhjang peh u hi. Jingkah a, nulam hon sum kato khom uva, asam hi kasuhjang peh u hi. Chule nulam hon, ngouna lou jong kachoh peh u hi. Thaona lou vang hi, ajiten, nana choh peh diuvin, kahin ngansei u hi. Thaona lou hu, nangho nana choh peh diuva, kangansei u hi. Adang asam ho khu na. Keiho nulam hon sum kato khom uva, asam ho kakai peh u chu. Chujeh a chu na. Nangho jong tabang a melhoi a kana sem u hi, nakipah diu katahsan uvin. Chujeh a chu, nakipah u behsahna chu, avel avel a tunia jong mipi anga nasei uvin. Chujeh chun, keihon jong tua hi, sei sanga atoh a na, navetsah diu kadei joh uvin hi. Abe abu umlou ham? Amaho langa mi khat penpen hung leu kipa min. Len hung o nang. Tia chu, kei hi gari tol mai mai kahi jeh chun, kipa jeh, bol thei kanei lou jeh, kakhut ga beng jing kate. Tia chu, kakipah uvin, keiho jong Youth Club ho chun, abe te, ti ham chu, kipa thilpeh ti ahi khat in. Keiho jong chun, nulam ho chu, ti jong chu kanei ding ahin. Hijongle kakipah vetsahna chu, janga hi nulam, kamounu nana chei jeh uva chu, kakipah vetsahna kape hi, kipah e. Chule, Rachel hi neh thei du hi in na. Chapang banga dukan a lhai a neh thei kichoh choh hi jeh in, keihon jong avel in ama, lampi kah a. Aneh thei kichoh ani sum kape nom u hi, mipi ho ga vetsah in lang ga sim u. Keiho nong, nulam hon, Rachel neh thei man dingin sum 4000 kape uvin hi. Hichu mipi ten nei ga het be un tia kahung tao hi. Chule, mopa te langa kaga hetsah nom u chu keiho, Sitlhou nulam ho hi, Sitlhou numei ho hi, a-o nem, akam nei jong ka um pouvin, hivanga lunggel a um um hi, imlou a seidoh jeng kahiuvin, chujeh a chu mopa ten jong, alunghan ni jongle, ama hi angai hi tia nei nahet them diu. Hivanga kachen chen nauva chu limchen jong kasemdoh kit jeng u ahi ti chu nahet diuva kahin ti hi. Asona pen din keihon jong, Ka sopinu lhahnan, vahchoi la khat ka ga sa nom un ahi. Akikhom mipi ten jong hiche vahchoi la hi nei ga juipi diuvin kahin deilhen in ahi. Nachena hung le nachana. sung uva kasei thei, mi ni ngai dinga kasei vang na le, hung kom, ipi pen ni ngaidam un lang, tun conduct, tun program conduct kit thei pa min ti. David, hijongle, night program hi jeh a chu, love song na, in sa leu hin tin. Love song hi song, kasa kha beh pon, hijongle, kithem hijongle, ka la kha, la i pha pi du pa, ka mu kit ten du hin ho. Hello, hello. Hung chal chal in tin, gol le pai ngai cheng, gol le pai ngai cheng hin ko, ana kikhel dam tan tin. Nang chunga laigil ga, hello, hi tan tin. Tuni hin laipul hi, gal bangin to tan ka tem. Na toi dong a, bang a hi po. I ding hi bang lama, nana nei gonpi ham. Na ang lung a lungmong in, ka hing ka ti le, tunin um, ahilou le het thei dingin hin tho. Ipi kasei na. Sei ka nei sei pe na. Na het don chu ka het thei le. So. Na het penpen khat a dialogue ho chu hin sei o. Ngara. Numei kati hi. Numei kati hi lungset ma um jeng. Ajeh chu numei hi. Insunga jong genthei tho ding. Alungnei sunga genthei tho kit ding. Ajeh chu pasal na ji te na mo sim mo, na mo sim mo le. Ajo tang ti sim mo tai ding, nang ban jong nang ding hin na mo ding. Ga ga la chen la kan hi jo mo sim jong. Mipa tampi sa, ka va tong ho kihil na ching jo de. Hiva chu, numei kati lungset ma um, hiche jeh a chu numei kati na khun va sa na be jeng lou de. Kei ka jing lou ka lou ka lungset mai be mipa mai. Jeng la. Khat chu. Khat chu, khat chu na. An ko te nong phao le na. Gel se ko din. Ka pasal khom na, ka pangam boi, upa. Ama hin, agam le thu kan sei dia. December, nikhat ni jong ka va, ka gollhang lai a, jong ka vin ka chin, ti na gamleng a chin, jong in ka gollhang lai na chi chu. A gollhang lai, gamleng a chin, jong hung leng, ati hin. Jong hung leng ka kap le, lam som ho tin, ka masang kile, ka cha. Na. Ala in kong huna ka sinun baro masa ho chu ka cha te la di ta ni ti. Na. Ala gollhang la ka ma iti in hung huna sinun hon thiam. Ala iti cha te duam na. Jong chu lungdon min. Ati la khat sei ki chu le. December lha, jing khu Christmas nipi ni. Na. Kipat ni na ai gamleng kiche no. Vang phat ka le, nipi ni jing ka to de tin. Achin, ka in lhanga ka kah che su le ngal chang tung sini pang set ham. Chang ti se na. Ham tong khat na do. Ngal chang ki mo ta lo na. Mau toi na la la na le se. Ka kah to chu ka ti ki ti thau dai de. December la mau toi ngai lo na. Sei ma chu mi ching cho. Ho sei te ho mi ching ne. Na. Khat ching te le gamleng ma ma che. Vaki, lo, lo, sasan na, sasan na hin, na thila hung, ka kah bana, thila khat in ka meithal mu hung tu ti chu. Ama sei ta ta ya ko ko ma. Ke no. He pu thila chu na mu long te la. Asam mang sa, asam mang se de. Na. Ap ti pi ti ha, asa chu to la ki kai jeng ti. Ti ki cha lo na ka ben su ti. Ki bu ngap lo ti ti chu na. Na chu na, thu sei ti me na chu na. Alo, tung ha ka sen tung ma mo nu la nu ong. A kei na lo a koi cho mong lo la ong. Ai a tu ma yong dam ya le. Nang yong dam ya le nang boy. Tung tang nang ha yang pa nang ong. La pu ta ken ha do le ni ma ta ka ne yo. He a tu. Dam se la na te a, ye ti na loi ko kai lo. Da ku ti ye le. Kai lo na pu do na ngai a ka ngai cho boy. A ti ha le la ga ga ai ko um be ko ka ti la ong. Ai ti le a ti lo te ne ya ba a dam se na ong. A ti ye ba tu che lo ni ba. Ka te se ba na. Te nu me ya. Mama. Ipo a la sa pa dong di. Hiche chu a line chu a tho bei he la line khat na bou ding ding ahi. Kongmai nikho a chu ahung jao thei ding jouse chu apen khat in la kona ateh ni di chan. Ahung mo ho jong po ding. Hiche Kamai nikho chu loupi tah a man ahi theina dinga chu rule and regulation kisem ho hi ihaimil lou diu ahi. Apat na le, ka neo lai, ka neo lai, ka til adoh, ka til adoh. Iti ka up dem, iti ka up dem tia hu kipat na la sao hitin. Hiche jong le, hiche kichai chai le manchah jen nimna phat. I manchah jouseu, phel la uva i jen nim u ngai de. Manchah kijen nim phat jong teng le, lasahna phat um inte. Avel a dingin haosapu le semangpu hiding. Amani jong amal a lheng a tah pho thei lou diu, hitia ha tou diu ahi. Hiche dan jui ding lou chunga ahile, eihon dan le dun a kisem bang uva dangka 5000 a fine hi ding ahi. Koi tobang Kamai nikho a hung um, hung nom jouse, hiche khosunga hi hung kimang ding, hiche khosung seh ahilouvin, tua hi ahung lhung ding, ahung lhung ahi te. Hiche a hi koima chan sim le chen akisuhto thei lou ding ahi, ti hi. Tun Pu Singkrip, Molbem High School Principal pa, ama hi dohna neokhat kinei nom jeh in, lunghang tah in lamin hung pai le phante. Pu apu che e. Dohna thupi ho. Khatna, na hung pen a pat, na lunghan pen nikho hin sei o. Na ja them lou na hin sei pang kate. Na hung pen a pat na lunghan pen nikho chu hin sei o, ipi ta. Ka hung pen a pat ka lunghan pen chu ka jinei ja chu ka lunghan pen nikho. Ijeh a na lunggel bang hi ji lou hitam? Ijeh a hiche jan chu na lunghang ham? Ijeh a lunghan tia. Ipi jeh a hiche jan chu chubang lom a lunghang nahi a report na um jeng thei hitam? Ka neh hajam lou jeh a ka lohsoh val a. Oh, ka hethem ta chu. Nang nahi koi ahi a lohsoh. Kihe nahi tai. Dohna nina, leiset chunga na kipana pen hin sei in. Leiset chunga ka kipana pen chu ka jinu numei hi ka kipah pen. Kipa ume, nei le gou kibang lou khat toh na kichen kha jeh banga kipana nei jin. Na chunga kipa thu sangtah in Molbem High School staff hon in kiphong in ahi. Ni pai. Akai dong dong hin dong. Dohna thumna, na loinun kho jong he, kho jong he dom dom tang o ati a chu, iti na donbut em? Ka loinun kho jong he dom dom o hen tia chu Saikul a pat Jiribam jong kho jouse kahin sim lha la val vang eidong tapoi. Kipa ume, IAS na pass thei e. Dohna lina, nupa hi pum khat ahi atiuvin, hi mong mong ahi nam? Nupa pum khat hi mong mong na, ahivang pum khat hin he sot poi. Dihna sa na wan mipi ho. Oh. Mark 150 na mu e. Kipa e. Na loinun, min ajite iti abol em, chi ho khu, ve dom dom in ati a chu, iti na donbut em? Min ajite iti abol em, tabang a chu kabol sem. Tumi ni che ti ki a se to kati. Di nai mo, ha de hin sei po, ati ki te ya. Bol. Na loinu Naloinu, naloinu min ahi tia, itia kabol em? Na. Chi ho khu ve dom dom in, ati a chu iti nadonbut em? Min aji te, iti abol em, ken a mi bol banga kabol jin em, ti mi ni che ti kia se to ka ti. Ala kasei khel ha. Dina chu. Insunga minu khat. Abai dom na ri dom. Mi insunga minu khat ahile ipi bol masat ding ham? Insunga minu khat ahile inchet isem masanga ini chet isem pi pi. Dina sa na ve. Hin dong pha mong mong hi. Insunga minu khat ahile, na, ipi bol masat ding ham? Insunga minu khat ahile, inchet isem tup masanga ini chet isem tup ding ahi. Very good. Dina. Adina mai 100%. Aphai ta la mo. Naloinun. Insunga pa khat nahi le, pa dinmun in ding tangem ati a chu, iti nadonbut ding san hita o. Insunga pa khat kahi a, pa dinmun a kadin le, sotna kathi ding ta, pa dinmun a kadin lou jeh a tuchan a kadam ahi. Ajeh chu pa dinmun in ding la, sotna si, sangal po ai kihon pi. Good, very good. Tunia hi nadam ahi o. Pu Sing, i pa dinmun in nading le tunia hi kadin khom lon lou de. Numei mittam kiti chu, na, ati tan na ngai o. Numei mittam kiti chu ipi toh kitekah em, sir? Numei mittam kiti chu ipi toh kitekah em? Numei mittam kiti chu jun tha ni in tabang ahi. Itobang e? Numei mittam kiti chu ipi toh kitekah em, ding te masei o. Numei mittam kiti chu jun tha ni in tabang ahi. Phasak ti je. Kukite lah a chamna le lungmonna aum thei louna hi ipi jeh ham? Hung sei pha te mo. Kuki lah a jong akikoi ho lah a chamna le lungmonna aum thei lou hi ipi jeh ham? Kukite lah a chamna le lungmonna aum thei lou hi Manipur a mun kai atan behseh jeh ahi. Adih e. Kipa um e. Pu Sengkrip, nangin keima hi doh nom nei nei jeng khan em? Phat vang kanei lom e. Doh nom vang kanei e. Ahivang a chu. Khongai, ajou te le, ajou te, doh nang kate. Kipa um e. Keinin chan chu gala ta di mang katin, ajou te le doh nom e, nei te ma doh nom e, nei te. Final team hung kipudoh dan ho jong, ajou teng le announce hung kibol in tin asumang ti dan ho jong kihung sei ding ahi na, ngah lel louvin, taphot hela na ngah pan uvo. सब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा। तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा। Ipi mai, ipi mai mo ampi le ma, ama pe le na ong. Na kha cha te. Ko ko lo te le sa na ka ti vang chu na. Sa sa te. Ti le pha chu lo. Nui ding na ho na. Pano la. Hi le ong. Ka dei dan dan ni ka den ta ko mo ka da ha ha lo e. Na ni ka. Ni tu yang du na ai sai sa sei lo. Ai sa kon ai na ai ni o. Ka thing po na hi sa na ma tu. Ei la dei la, ei wa sei hen na ni na anu. Ai ko che ko ei ka dei la hu ei yo ei ti me ta. Ko kon ba mi la ka e u ye ti da mo. Ai, ai na la u ti la u ni la ke. I lungset na jong mi la phon to ding kingam lou chu ngai. A kei ti lungset ni thei jong na. Thei jong to. Nang ko, nang le kei kikah a secret na mai chu ngai. Ahi ni ha na ka jong na ka ti chu ha. Ni ni dan nan ka dan. Ka mi a mu lo na ta pa ke. Jan nong i mu thei mai, i mu thei lou e. Nang i jong, ti ha ka jong ong. Jong ong. Nga na ya na pa. Ya ka jong. I mong nu na, i tu nu na dei na, hoi na sa em. Hoi ma ma e ne. Kei vang na, ana, ai, ni ka na, nong na ka te, bo ka te, na ta ne, na ka mu te lo, ya na ka ko, an mu te, ne te lungsi ne to na. Lungsi to ni, ha ma, ma mu ne. Mo lungsi mo, mu mi ne. Lukhu suno. Oh, i ti ba. I ti lu thai sa ni. Ama ka he anu ya ka ka sa ma na ho anu. Sei tam, sei, sei dua. Sei ding ong ke he be sei lo. Ama hi ka dang, ka dei dan, ka chepi de ding. Ache avang jouse ka hi le le. Ei jo lai a chu ngai tau khat hung sei. Ei jo lai a chu ka hausat dan chu. Building song a ka tia na tia. Achu chu kei nang kinem ta chu du hi na chu. Sangpheng bu khat na ei ka hung na. Achu chu ka sangpheng bu kei chun. Lou bu khat tong tia le he, o hoi ya i sun si tam ka ti le. Mi bu ahi boi ati. Ale ko va hi ta, a ya na ti lung gam ta. Achu ko va pe na chu na. Ya, ka pui pai pai ta hai. A ko va pe na chu, a in chu en ki he lou chu, ama in chu ne dan chu jong san. Ni hau sa na, in chu ya na. Accident sei lou, ulai na, mi tam jia na, kan sei. Aya chu, kan yang jing ki hu ni cha. Sangpheng bu chu, an ni ta, ta ling ka lang ta chu. An he, o hoi lai tam ne, ni o liak sei ka ti le. Hi ti lai, hi lai ta ka na jong chang pi, pi ka hung di dan ka ti. Aya chu lai ni me ho, pi sei mo, ya ni chu ka la. Ga la ki ngai ki ti bo le, le ka tu se ho ka sei pi ni na la sei no ne mo tu ni yang. Ama na sei te ni la tai. Hi le mo na mi mo na chu ka sei hi. Ati ka, ka sei chu tiang kung don chu. Na la em. Ka la, ka la. Kung sei lo ni sei om. Na sei chu. Ka kichen pi na ka dang. Me yang mun thei lo, pu mun thei lo. Chi la mal chang kitu ngai lo ka dang. Kiap kiap ka dang. A ke ni a chong lui ti la ba ti yu ong. Ba me ka hu ni ong. Ya. Kei chu na kiphal lam nem kati le, he kati le ka loi loi a che tiam. Pe ti le mi mo kiti a ye mi la ong. Ya kei vang ka chim ta tu ji nei nei jong ni ka tu ka ta jang ka phal ni jong ta. Nei jong ki jong le chun nei thei ta lo nga. A yang ta ki nei ko ta ki nei ni ti jong na. He, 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 he. Pi Sinata ban. Thil khat kahin bol e. Ipi a kadon tau, ipi pa wa kadon. Kei chu tabang a na thil sei ahi na. Zil ba mo sei, zil ba mo sei. Sei ding jong ka he tam behseh lou kei, ni ka mol hi jia ka kol, Nepali ni so hi jia ka he behseh lou. He na jo, he na jo jong na hi ham na. Sa mo jo, sa ni jo. Pan tam, ni me jang jo lou na. Ka ja a sa behseh. Sei ta mo. Sei ti jong het kit lou, sa jong ni na ko dong. Ka ja a sa. A mo mo nga tuan gon ha pau tho ta. Jong sa thei sei thei lou. Gon ha pang pang ta. Oh. Nei dei sa thu chu sei ta chu. Jingkah khat hi na. Tui khai ja ka che chu. Tui kihung pu kihung chu. Lampi jong kimu da lou. A chu chu ama. Hi chu jong. Lampi a ina bit bit jeng. Kei chu na kan hung chu na va bia na kiche mo chu kan ka ti le. Kei na vet dan chu. Ipi ti a kei ni bang lom lom a nei jui le, nei dei mo ma sei yo, nei dei dan chu thum kha sei ta mo. A chu ti la ka nu te pa ka sei do. Sei ta. Mi la an hi la na ta. Kei nang chu bong noi ju a kon a chu nang mu a kon a chu um thim thei mo mong le. Na mel mu jong le kipa kipa jeng. Thiam ta lo mo. Ni het sa chu na. Nepal, Nepal ni on ni kum mi se lo cho. Nungah gollhang ho, school kai lou ho jouse, ibonchauva hol in hi iphet diu ahije. An neh masang tileu hen, hung boi kha ding ahijeh in, an neh jou teng le, mounu apotdoh doh le hol in hi iphet lha diuva jong ko. Hello, hello. Test, test, test. Mipi ho khut beh beh kit ute. Kipost lhon tang. Mounu jong dos o he hao. Mounu. Mounu le. The mounu. The mounu, the loinu. And the naonu. Naonu. And the upa, the driver. Then the unu teni is a cop sitting. My party is very, very hashing, hashing. I am all guys. Akipoto gam tave, pong tol ho chu hi pong. Ka u a. Ma ding, ding ho chu. Kan sei chu. Tamtah khat bou hi ding kati. Mangpha vo. Bye bye. Mi ka thah doh chai teng le kahung diu hi kati a.